Skip, cut. Segmen kali ini kita akan bahas mitos dan fakta seputar otomotif. Mas, mitos atau fakta kalau misalnya Pertamax dan Pertalite kalau dicampur itu bisa ngerusak mesin? Sebenarnya cuma mitos itu sebenarnya. Beberapa orang merasa dicampur itu jadi ringan atau ini, sebenarnya itu cuma sugesti sebenarnya. Kalau dicampur itu nggak ada efek sama sekali. Cuma kalau setiap pengisian bahan bakar itu ganti, ataupun sekarang Pertalite besok Pertamax, nah itu ada efek dari mesin tersebut. Contohnya mesin jadi ngelidik ataupun kasar karena efek pergantian nilai oktan. Nah, setiap mobil itu oktannya, permintaan oktannya beda-beda. Nah, udah tahu ya guys, jadi pencampuran Pertamax dan Pertalite bikin mobil kamu rusak itu cuma mitos. Nah, coba kalian komen kolom komentar apa aja mitos dan fakta seputar otomotif yang akan kita bahas selanjutnya.